Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kusalā dhammā Pesimānaṃ pesimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pesimānaṃ pesimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pesimānaṃ pesimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pesimānaṃ pesimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pesimānaṃ pesimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pesimānaṃ pesimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pesimānaṃ pesimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pesimānaṃ pesimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena apaccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena apaccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena apaccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena apaccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena apaccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena apaccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena apaccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena apaccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena apaccayo. Kiñci kālena sahajātapaccayena paccayo. Aññamañña paccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo, pacchājātapaccayoti. Pacchājātā citta cetāsikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapacayoti purimaṃ purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kileyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kileyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapacayoti kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapacayoti vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapacayoti kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapacayoti cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti jhānaṃ kāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapacayoti maggaṃ kāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso. Karaṇīyamatthakusalena yantasantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno va, sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānupagamma sīlavā, dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā သဲဦးလှိုက်လှဲ မီးပူဆွဲမျှ အမြဲလောင်တောက် ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် niddukkhā ca သဲဦးလှိုက်လှဲ မီးပူဆွဲမျှ အမြဲလောင်တောက် ဆင်းရဲခြင်းသို့ မရောက်ကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ဘေးဥပဒ်တွေ ဆိုက်ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် nibbhayā ca ဘေးဥပဒ်တွေ ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်သောက ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် nissokā ca စိုးရိမ်ခြင်းကင်းကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Tesomākaṃ mahāpadhampaccayaniddesa ပါဠိတော်နှင့် မေတ္တာတော်ကမ္မဋ္ဌာန်းများကို နာယူကြည်ညိုနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā လုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲထာဝရ ကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွား တိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် ရန်သွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရန် စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbabuddhānubhāvena လုံးစုံသော ဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာ ရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, Sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Te tumhākaṃ mahāpadhampisayaniddesa ပါဠိတော်တရားတော်များနှင့် မေတ္တာတရားတော်များကို ရိုသေစွာကြည်ညိုနာယူနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် ဘဝတုဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā လုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲတာဝရကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွားတိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ်ရန်သွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရန်စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadhammānubhāvena အလုံးစုံသောတရားတော်တို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Te tumhākaṃ mahāpadhampisayaniddesa ပါဠိတော်နှင့် မေတ္တာတော်တရားတော်များကို ရိုသေစွာကြည်ညိုနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် ဘဝတုဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā အလုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲတာဝရကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွားတိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ်ရန်သွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရန်စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbasaṅghānubhāvena လုံးစုံသောသံဃာတော်များအပေါင်း ရှင်ကောင်းတို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mātāpitu ācariyā ñātisamūhā upāsaka upāsikā catupaccayadāyakā amhākaṃ catupaccayadāyakā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhasampattito mā vigacchantu kammassakā. Mātāpitu ācariyā မိခင်ဖခင် ဆရာသခင် ကျေးဇူးရှင်တို့သည် ñātisamūhā ဆွေမျိုးသားချင်းအပေါင်းတို့သည် upāsaka ဒါယကာတို့သည် upāsikā ဒါယိကာမတို့သည် catupaccayadāyakā ဆွမ်းသင်္ကန်းကျောင်းဆေးပစ္စည်းလေးပါးဒါယကာတို့သည် amhākaṃ ငါတို့၏ catupaccayadāyakā ဆွမ်းသင်္ကန်းကျောင်းဆေးပစ္စည်းလေးပါးဒါယကာတို့သည် averā ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပရန်မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abyāpajjhā စိုးရိမ်သောကဗျာပါဒမရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anīghā ဆင်းရဲဒုက္ခမရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကျန်းမာလို့ချမ်းသာခြင်းရှိလျက် attānaṃ ခန္ဓာကိုယ်အတ္တဘောကို pariharantu အသက်ရှည်အောင်ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ muccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathāladdhasampattito အကြင်အကြင်ရသင့်ရထိုက်တဲ့စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ mā vigacchantu မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Kammassakā ကံသာလျှင်ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ Bhummaṭṭhadevatā, rukkhaṭṭhadevatā, ākāsaṭṭhadevatā, ārakkhadevatā, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhasampattito mā vigacchantu kammassakā. Bhummaṭṭhadevatā မြေ၌တည်သောနတ်တို့သည်၊ rukkhaṭṭhadevatā သစ်ပင်၌တည်သောနတ်တို့သည်၊ ārakkhadevatā အစောင့်အရှောက်နတ်တို့သည်၊ ākāsaṭṭhadevatā ကောင်းကင်၌တည်သောနတ်တို့သည်၊ averā ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပရန်မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abyāpajjhā စိုးရိမ်သောကဗျာပါဒမရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anīghā ဆင်းရဲဒုက္ခမရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကျန်းမာလို့ချမ်းသာခြင်းရှိလျက် attānaṃ ခန္ဓာကိုယ်အတ္တဘောကို pariharantu အသက်ရှည်အောင်ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ muccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathāladdhasampattito အကြင် အကြင် ရသင့်ရထိုက်တဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ mā vigacchantu မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Kammassakā ကံသာလျှင် ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ Puratthimāya disāya pacchimāya disāya uttarāya disāya dakkhiṇāya disāya. Puratthimāya anudisāya pacchimāya anudisāya uttarāya anudisāya dakkhiṇāya anudisāya heṭṭhimāya disāya uparimāya disāya. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā sabbe attabhāvapariyāpannā sabba itthiyo sabbe purisā sabbe ariyā sabbe anariyā sabbe devā sabbe manussā sabbe vinipātikā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu. Yathāladdhasampattito mā vigacchantu kammassakā. Puratthimāya disāya အရှေ့အရပ်မျက်နှာ၌ puratthimāya anudisāya အရှေ့တောင်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ dakkhiṇāya disāya တောင်အရပ်မျက်နှာ၌ dakkhiṇāya anudisāya အနောက်တောင်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ pacchimāya disāya အနောက်အရပ်မျက်နှာ၌ pacchimāya anudisāya အနောက်မြောက်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ uttarāya disāya မြောက်အရပ်မျက်နှာ၌ uttarāya anudisāya အရှေ့မြောက်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ heṭṭhimāya disāya အောက်အရပ်မျက်နှာ၌ uparimāya disāya အထက်အရပ်မျက်နှာ၌ sabbe အလုံးစုံကုန်သော sattā သတ္တဝါတို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော pāṇā အသက်ရှိသူတို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော bhūtā ဖြစ်နေသူတို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော puggalā ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော attabhāvapariyāpannā အတ္တဘော၌အကျုံးဝင်သူတို့သည် sabbā အလုံးစုံကုန်သော itthiyo မိန်းမတို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော purisā ယောက်ျားတို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော ariyā ariyā တို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော anariyā ပုထုဇဉ်တို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော devā နတ်တို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော manussā လူတို့သည် sabbe အလုံးစုံကုန်သော vinipātikā အပါယ်လေးဘုံသားတို့သည် averā ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ ရန်မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anīghā ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာလို့ ချမ်းသာခြင်းရှိလျက် attānaṃ ခန္ဓာကိုယ် အတ္တဘောကို pariharantu အသက်ရှည်အောင် ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ muccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathāladdhasampattito အကြင် အကြင် ရသင့်ရထိုက်တဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ mā vigacchantu မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Kammassakā ကံသာလျှင် ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ Uddhaṃ yāva bhavākāsaṭṭho yāva vīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīsarā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhavākāsa ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva vīcito ဝိစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြာဝဠာ၏ တဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြာဝဠာတို့၌ paṭhavīsarā မြေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် adhicittantī ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုမြေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ ရန်မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anupaddavā ဥပဒ္ဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Uddhaṃ yāva bhavākāsa adho yāva vīcito samantā cakkavāḷesu ye sattā udakesarā abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhavākāsa ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva vīcito ဝိစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြာဝဠာ၏ တဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြာဝဠာတို့၌ udakesarā ရေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် adhicittantī ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုရေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ ရန်မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niddukkhassa ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nupaddavā ဥပဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Uddhaṃ yāva bhogassādho yāva avīcito, samantā cakkavāḷesu ye sattā ākāse charā, abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca nupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhogassā ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva avīcito ဝီစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြာဝဠာ၏ ထဲဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြာဝဠာတို့၌ ākāse charā ကောင်းကင်၌ ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် atthi santi ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုကောင်းကင်၌ ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ ရန်မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nupaddavā ဥပဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Yaṃ padaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino, sabbe saddhammasenā ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ. Pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā, asokamanupāyāsaṃ nibbānaṃ sukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hotu sagāravā, sabbepi sattā kālena sammādevā bhavassantu. Yathā rakkhesu porāṇaṃ surājāno tathevīmaṃ, rājā rakkhatu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ. မယားငါသည် ယံ kusalaṃ အကျင့် တိဟိ ဥက္ကဋ္ဌ မြတ်သော ကုသိုလ်သို့ ပတ္တံ ရောက်သင့်ရောက်အပ် ရောက်ထိုက်ပါပြီ။ Tassa kusalassa ထိုသို့ နေ့စဉ်နေ့တိုင်း ပဋ္ဌာန်းပစ္စယုဒ္ဒေသ 24 ကြိမ်၊ ပဋ္ဌာန်းပစ္စယနိဒ္ဒေသ 24 ကြိမ်၊ ပရိတ်တော် 17 တန်းနှင့်တကွ မေတ္တာတော်ကမ္မဋ္ဌာန်း စည်းဖြန်းရသော ကုသိုလ်၏ အာနုဘာဝေန အာနုဘော်တော်အားဖြင့် sabbe အလုံးစုံကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် saddhammarājassa တရားမင်းဘုရား၏ sukhāvahaṃ လူချမ်းသာ နတ်ချမ်းသာ နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကို ဆောင်တတ်သော dhammaṃ တရားတော်ကို ñatvā သိ၍ visuddhāya အထူးသဖြင့် စင်ကြယ်သော sukhāya ငြိုငြင်မှုမရှိ ချမ်းသာစွာသော paṭipattiyā အကျင့်ဖြင့် asokaṃ စိုးရိမ်ခြင်းမရှိသော anupāyāsaṃ ဥပါယာသကင်းသော uttamaṃ မြတ်သော sukhaṃ ချမ်းသာတကာတို့ထက် လွန်ကဲသော ချမ်းသာဖြစ်သော နိဗ္ဗာနံ နိဗ္ဗာန်သို့ pāpuṇantu ရောက်ပါစေကုန်သတည်း။ Saddhammo သူတော်ကောင်းတရားသည် ciraṃ ciraṃ kālaṃ ယနေ့မှစ 5000 ရှည်ကြာ ကာလပတ်လုံး tiṭṭhatu တည်ပါစေသတည်း။ Sabbepi အလုံးစုံလီဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် dhamme တရားတော်၌ sagāravā ရိုသေခြင်း ကိုင်းညွတ်ခြင်းရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Kālena လုပ်ချိန်ဆောင်ချိန် သင့်တော်လျောက်ပတ်သောအခါ၌ sammā ကောင်းစွာ devo မိုးမင်းသည် pavassatu ရွာပါစေသတည်း။ Purāṇaṃ ရှေး၌ဖြစ်ကုန်သော surājāno ရေမြေထိန်းကျောင်း မင်းကောင်းမင်းမြတ်တို့သည် pajaṃ သတ္တဝါပေါင်းကို rakkhesu ရထစောင့်ကုန်၏သို့ tatheva ထိုတူသာလျှင် rājā သိကြား အသုရာ သာသနာစောင့်တ သီရိနဟု လေးမြတ်ကိုယ်စားတို့ မင်းဖျားသည် attano ကိုယ်တော်၏ pajaṃ ရင်သွေးတော်စစ် သားတော်ချစ်ကို rakkhatu ဤဝစောင့်၏သို့ imaṃ pajaṃ ဤသည့်သတ္တဝါပေါင်းကိုလည်းပဲ dhammena တရားသဖြင့် rakkhatu စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ အမျှ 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 သူတော်ကောင်းသူမြတ်လောင်းတို့ ပို့သသောမေတ္တာနှင့် ပေးဝေသောကုသိုလ်ကောင်းမှု အလုံးစုံတို့၏ အဖို့ဘာဂကို အကျွန်ုပ်ကိုယ်တိုင် အမျှခံယူပါ၏။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sāsanassa pariyāpatti parivedha ဟုဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီး၏၎င်း၊ lokassa လူများအပေါင်းဟုဆိုအပ်သော လောကကြီး၏၎င်း၊ vuḍḍhī တနေ့တခြားတည်းရလားသို့ တိုးပွားခြင်းသည် hontu ဖြစ်ပါစေကုန်သတည်း။ Sāsanampi ca pariyāpatti parivedha ဟုဆိုအပ်သော သုံးရပ်သော သာသနာတော်မြတ်ကြီးကို၎င်း၊ lokañca လူများအပေါင်းဆိုအပ်သော လောကကြီးကို၎င်း၊ devā sammutina upapattinā တည်းဟူသော နတ်များအပေါင်းတို့သည် sabbadā ခပ်သိမ်း rakkhantu စောင့်ရှောက် နိစ္စ မ ကြပါစေကုန်သတည်း။ မြန်မာပြည်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်တယ်။ မြတ်စွာဘုရားပရိနိဗ္ဗာန်စံယူတော်မူပြီးသည့်နောက် သီဟိုခေတ်မှစ၍ သာသနာအစဉ်အဆက်ထွန်းကားလာသောတိုင်းပြည်နိုင်ငံများတွင် မြန်မာပြည်သည်အထွန်းကားသောနိုင်ငံဖြစ်သောကြောင့် ပရိယတ္တိသာသနာသည် ခိုင်ခိုင်ခံ့ခံ့ ပြည့်ပြည့်စုံစုံ လုံးလုံးလောက်လောက် ယနေ့တိုင်အောင် တည်တံ့နေသောတိုင်းပြည်ကို ရှာကြသောအခါ မြန်မာပြည်သည် အထင်ရှားဆုံးသောတိုင်းပြည်ဖြစ်ခဲ့တယ်။ ထို့အတူ ပရိယတ္တိထွန်းကားသလို ပฏิပတ်တိသာသနာထွန်းကားသောနိုင်ငံလည်းဖြစ်တယ်။ ဒီနိုင်ငံတွေမှာစောင့်ရှောက်လာခဲ့သော သာသနာတည်လို့ရှိရင် အရေးကြီးသောအပိုင်းတစ်ခုပါတာက ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ပရိတ်တရားဆိုသည်က အရံအတားကိုခေါ်သည်။ ပရိတ္တဟူသောပုဒ်သည် အရံအတား လယ်ယာ ဥယျာဉ်ခြံမြေတို့သည် နွားကျွဲစသောတိရစ္ဆာန်တို့ မဖျက်ဆီးနိုင်ခြင်းအကျိုးငှာ စည်းဆောင်ရန် ကာရံထားသကဲ့သို့ လူတို့အပေါ်၌ ဘေးရန်အန္တရာယ် မကျရောက်အောင် ကာကွယ်ထားသော တရားတော်အားဖြင့် သာသနာတော်ကို ကာကွယ်ထားသော လူတို့အတွက် ကျန်းမာရေး ချမ်းသာရေး ဘေးရန်အန္တရာယ် အရေးခပ်သိမ်းတို့ကို ကာကွယ်ပေးနိုင်သောအရာသည် ပရိတ်တရားတော်ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ပရိတ်တရားတော်သည် ဗုဒ္ဓဘာသာထွန်းကားသောနိုင်ငံတို့၌ ပရိတ်တရားတော်သည် အမြဲတမ်းပါရတယ်။ ဒါမို့ အခု ပရိတ်ကြီး 11 သုတ်ကိုဟောမယ်။ အို လောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ တောစောင့်နတ် တောင်စောင့်နတ်ပေါင်း မြို့စောင့်နတ် ရွာစောင့်နတ်ပေါင်း ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာဂတဆိုးနတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ မြေစောင့်နတ် ရေစောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ် ဝလာဟကနတ် ပစ္စုနတ် စတုလောကပါဠနတ် သိကြား ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ခေါင်းမောင်း ရခိုင် အစရှိသော ဥပါဒကာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော။ အို လူအပေါင်း နတ်အပေါင်း အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာရန် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေနေများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာမှုကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် ကတ္တဝ မြတ်စွာဘုရားရှင်သည် ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် တဂါထာလျှင် အဖိုးတသိန်းထိုက်တန်သည့် အလွန်တရာ ကြားရနားရခဲလှစွာသော သတ္တသဟဿရဂါထာကို ရွတ်ဖတ်သရဆယ်ပါးကုန်အံ့ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြကုန်လော။ Dakkhindiyā devā mahārājā sabbī hoti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅghatena sabbī bhikkhusaṅghamo. Sabbī devā samādiṭṭhā sabbī kuppeṭṭhā gandhabbaṃ, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti nappabhiyyo. Sirati ve rājadaṭṭhā tusiṭṭhā aṭṭho sarīrampi jaraṃ upeti satiṃsa dhammo na jaraṃ upeti, santo have sabbī paveṭṭhanti. Nabhaṃsa dūre paṭhavissa dūre pāraṃ samuddassa darāhu dūre, yato have dūrataraṃ varanti satiṃsa dhammaṃ asatiṃsa rājā. Dakkhindiyā devā mahārājā sabbī hoti samāgamo, dānaṃ pāleti saṅghatena sabbī bhikkhusaṅghamo. Sabbī devā samādiṭṭhā sabbī kuppeṭṭhā gandhabbaṃ, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti nappabhiyyo. Sirati ve rājadaṭṭhā tusiṭṭhā aṭṭho sarīrampi jaraṃ upeti satiṃsa dhammo na jaraṃ upeti, santo have sabbī paveṭṭhanti. Nabhaṃsa dūre paṭhavissa dūre pāraṃ samuddassa darāhu dūre, yato have dūrataraṃ varanti satiṃsa dhammaṃ asatiṃsa rājā. ဤသုတ္တန်ဒေသနာတော် ရွတ်ဖတ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ ရုပ်ကဆိုး ဘုံမဆိုး အာဂတဆိုး၊ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလာဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါဠနတ်၊ သိကြား ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ နဂါး ဂဠုန် ခေါင်းမောင်း ရခိုင် ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပတိမှ အစပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်လည်ကုန်သော ဝေနေများစွာ သတ္တဝါအနန္တတို့အား သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကို အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggasammagā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ mayhaṃ kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe sānumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokassa devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivāre attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-vicchika-maṇisappadīpi accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasanicchaṃ ṭhāpetvā sadevakā sotthānaṃ nātigacchanti, ṭhāpentīdha maṅgalaṃ desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantaratiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjhabhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā ca sotthānaṃ brūhe maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti dvattiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge lokatthacariyāyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhattacariyanti tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātibhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ mattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanaṃ sabbadā yatthāsuttamā, jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chasavi ṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesī nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesī, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu nātimānī, Santussako ca suvaro ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī vā sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññānāñca maññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ māyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya samāpettaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbasīvisajātīnaṃ nibbānamagataṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ eyyappettehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭiggaṇhantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ modayoniyaṃ, yena saṃvihitārakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā, cirasaṃvāyamantāpi neva sekkhiṃsu gaṇhituṃ, yamamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekā rājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tejā guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekā rājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, ye ca buddhā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappī. Moraparittaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjayi, therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo siccaṃ soceyyanuddayā, tena siccena kāhāmi siccakiriyamanuttaraṃ, āvajjetvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, siccabalamodāya siccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā aparaṇā, santi pādā avañcanā, Mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Dhatese kate me jamā, pajalito sikhī vajjesi soḷasa. Karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi, esā me tissapāramī. Vata parittaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānussaraṇena bhayaṃ ṭhalikhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavā cālamā rakkhasā rājisambhavā, gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo sammubbulo hoti. Atha kho bhikkhave saggo devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sacce mārassa devānaṃ saṅgāmagatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ yo dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virahissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virahissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virahissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virahissati. Taṃ kho pana bhikkhave saggassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyya taṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so vīyethāpi no vīyetha. Taṃ kissa hetu? Saggo hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Esaṃ kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sacce tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virahissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virahissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so virahissati. Taṃ kissa hetu? Tathāhato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussareyyātha sambuddhaṃ, bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ dareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ dareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ dareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ dareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so na hessati, tacchekaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi ca nisajjā kepi ca kāyehi parittānaṃ sattassa ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamādino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu sakyāputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradā. Etesmiṃ ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante te parisāsu visāradā, dhammacakkaṃ pavattante loke appaṭivattiyaṃ. Upetaṃ buddhadhammehi ṭhānadāhi nāyakā, bāṭṭhesarakkhaṇūpetā jinānubhāvapajānadharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā, sabbesānaṃ sukhāvahaṃ dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇālayā ca pāṇinaṃ. Kaṭibandhū mahessāsā saraṇā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe te parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo buddho sabbabhayehi ca, sabbarogāvinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhenurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ. Yampanāṇḍassa nisinā ṭhānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parittayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca dhāreti dakkhiṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā varopetā, Tena tissena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane sattā tve ca bhujjhaṅge mārasenāpamaddane bhuñjitvā ye cime sattā tibhavā muttān ujjhāntajaraabhyādhiṃ amataṃ nibbutiṃ gatā evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgaṃ osadhañca imaṃ mantaṃ bhujjhaṅgañca bhaṇāma he. Bhujjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tattha viriyaṃ pīti passaddhi bhujjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabhujjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bhujjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sabbītiyo vivajjantu soko rogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā. Bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhāganasuttaṃ niṭṭhitaṃ. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata. So bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata. So bhagavā Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato so bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ so bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā so bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi sugato so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā satthā devamanussānaṃ so bhagavā iti sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā. Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho so bhagavā iti buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi buddho so bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā. Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ so bhagavā iti bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā. ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ ဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို ရွတ်ဖတ်တော်ဆရာသော ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဘာဂကို၎င်း၊ တောစောင့်၌ တောင်စောင့်၌ မြို့စောင့်၌ ရွာစောင့်၌ ရုပ်ကစိုး ဘုံမစိုး အာကာသစိုး၊ မြေစောင့်၌ ရေစောင့်၌ သာသနာတော်စောင့်၌ သမုဒ္ဒရာစောင့်၌ ဝလာဟက၌ ပစ္စုန်၌ စတုလောကပါလ၌ သကြား ဗြဟ္မာ အသုရာ ယမ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္မံ ရခိုင် ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ တပသီမှ စပြု၍ 31 ဘုံ ကျင်နေကုန်သော ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအားလုံးတို့အား အမျှ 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 ပေးဝေပါကုန် အမျှယူတော်မူကြပါ။ အားလုံးကို အမျှရ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချ ချမ်းသာကြသည် ဖြစ်ကြပါစေကုန်သော။ ဂုဏ်တော်ကွန်ချာဆိုတာ ဂုဏ်တော်တွေကို ကွန်ချာရက်သကဲ့သို့ အပြန်အလှန် စီစဉ်ထားတာ ရှေးဆရာတော်ကြီးတို့နည်း။ ဒီဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို ဘယ်ခါကစပြီးတော့ ထင်ရှားပေါ်ပေါက်လာလဲဆိုတော့ ဝန်သာနုခေတ်တွင်းက နာမည်ကျော်ကြားသော ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီး။ ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီး ငယ်ရွယ်စဉ် စာသင်သားဘဝတုန်းက သူ့ရဲ့ရှေးအဆက်ဆက် ဆရာတော်ဘုရားကြီးထံက ရခဲ့သောနည်းဖြစ်တယ်။ သူဆွမ်းခံနေသော ဆွမ်းလောင်းနေတဲ့ ဒကာမကြီးက စကားစပ်မိလို့ မောင်ဦးဇင်းရယ်၊ ဈေးရောင်းရတာလည်း မကောင်းဘူး၊ ရောင်းရချရတာလည်း မကောင်းပါဘူး၊ ဈေးရောင်းကောင်းတဲ့နည်းလေးများရှိရင် ပေးခဲ့စမ်းပါလို့ တောင်းတော့ ဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ အလောင်းလျာဖြစ်တဲ့ ဦးဇင်းက ဒကာမကြီး၊ နည်းတော့ရှိတယ်၊ ဒကာမကြီး ရွတ်ဆိုနိုင်မှာလားလို့။ အော်မလေး၊ နည်းတော့ပေးစမ်းပါဗျာ၊ တပည့်တော်မှ ဈေးရောင်းမကောင်းတော့ အလကားထိုင်နေရတာ အပျင်းတောင်ပြေသေး၊ ရေးပေးစမ်းပါ၊ တပည့်တော် အဲ့ဒါရွတ်နေမှာပေါ့လို့ဆိုတယ်။ ဒါနဲ့ ဦးဇင်းက ဗလာစာအုပ်ယူပြီးတော့ အဲ့ဒါရေးပေးခဲ့တာ။ အဲ့ဒါရေးပေးရင် ဆိုင်ပေါ်ထိုင်ပြီးတော့ အဲ့ဒီဂုဏ်တော်ကွန်ချာကို သူကဖတ်တာ။ ဖတ်ရင်းဖတ်ရင်းနဲ့နေပြီးတော့ တနေ့တခြား သိသိသာသာ ဈေးရောင်းလို့ကောင်းတယ်တဲ့။ ရောင်းတာတော့ ပစ္စည်းကတော့ မထူးပါဘူး။ ဒီဂါထာရွတ်တာပဲ သူထူးတယ်။ နောက်တော့ ဒကာမကြီး ဈေးရောင်းလို့ကောင်းပြီလားလို့။ မလေး၊ ကောင်းတာ မောင်ဦးဇင်းရဲ့၊ ကျေးဇူးတင်လိုက်တာ။ ဒါနဲ့ တဖြည်းဖြည်း တနေ့တခြားနဲ့ သူ့ဆိုင်က ဟိုပစ္စည်းဒီပစ္စည်းတွေ ထည့်ထည့်ထည့်တယ် ရောင်းတာ။ သူရောင်းတဲ့ဆိုင်က ပစ္စည်းထူးခြားတာမဟုတ်ဘူး၊ စားကုန်သောက်ကုန်၊ ငရုတ်ကြက်သွန်လည်းပါတယ်၊ ဆီဆန်ဆားပါတယ်၊ သူတတ်နိုင်သမျှရောင်းတာ။ စားကုန်သောက်ကုန်ဆိုတာက ဘယ်အရာမျိုးဆို မရောင်းရတယ်လို့မရှိဘူး။ အဲ့ဒါရောင်းရင်းမှ တဖြည်းဖြည်းနဲ့နေပဲ ကြီးပွားလာလို့ သူရဲ့ဆွေမျိုးတွေက အမရပူရမြို့ တောင်သမန်တစ်ဖက်မှာရှိကြတယ်။ ဆွေမျိုးတွေက လာလာငွေချေးတော့ သူကလည်း ပိုစာလေးတွေချေးငှားတယ်။ ချေးငှားပြီးတော့ တခါတရံယူသွားတဲ့ငွေက တော်တော်ကြာသည့်တိုင်မပေးတော့ သူကလိုက်တောင်းရတာ။ တနေ့သောအခါ အမရပူရမြို့တစ်ဖက် တောင်သမန်ဘက်က ဆွေမျိုးများထံက ငွေကြွေးတောင်းပြီးတော့ ပြန်လာခဲ့တယ်။ ပြန်လာခဲ့တော့ ထိုစဉ်ကငွေက ဒင်္ဂါးကြီးတွေ၊ ဒင်္ဂါးကြီးတွေကို အဝတ်နဲ့ထုပ်ပြီးတော့ ခေါင်းပေါ်ရွက်ပြန်လာတယ်။ အသောက်သမားတွေ ရက်ထုပ်ကြီးတွေက ဒီနေ့တော့ ဟိုအဒေါ်ကြီး သူတို့ကခေါ်တာ ဒီအဒေါ်ကြီးက ဈေးရောင်းနေတဲ့ လူချမ်းသာမကြီး၊ သူအပြန် ငွေထုပ်ကြီးနဲ့ပြန်လာမှာ။ ဒီက ဗားကရာတိုက်နားက၊ ဗားကရာတိုက်ဆိုတာက ရှေးက သာသနာပိုင် ဗားကရာဆရာတော်ကြီး သတင်းသုံးသွားသောတိုက်ကြီးက နောက်ပိုင်းကျတော့ တိုက်ကြီးပဲ အခွံပဲကျန်တော့တယ်၊ လူမရှိတော့ဘူး။ အတွင်းထဲက ကျောင်းမရှိဘူး၊ ဘေးက ဝန်းလျာကြီးရှိတယ်။ အဲ့ဒီနားမှာ ဆောက်ခြုံတွေရှိတယ်၊ မွန်းနံပင်တွေရှိတယ်၊ တောထနေတယ်၊ လူမရှိဘူး။ အဲ့ဒီနားကနေ ဆီဆောင်လို့ရှိရင် ဒီဒေါ်ကြီး ညနေမိုးချုပ်မှာ ဆီလုရအောင်ဆိုတာ အကြံနဲ့ စောင့်နေကြတာ။ ဒေါ်ကြီးက သူတယောက်တည်းပဲ ငွေထုပ်ကြီးရွက်ပြီးတော့ ပြန်လာတာ။ သူက ဂုဏ်တော်ကွန်ချာ သွားရင်းလာရင်းလည်း ရွတ်တတ်တယ်။ ထိုင်နေလည်း ရွတ်တတ်တယ်။ သွားရင်းလာရင်း သော bhagavā itipi arahaṃ arahantaṃ bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi, arahantaṃ sirasā namāmi, paṭhamo sirapākāro သော bhagavā ဒီက ရွတ်နေတာ။ သူက ပါးစပ်အလကားမနေဘူး။ ဒီဂုဏ်တော်ကွန်ချာ ရွတ်နေရခြင်းသည် သူက အဖော်ကဲ့သို့ ပျော်နေတယ်။ သွားရင်းရွတ်လာတော့ အသောက်သမားကြီးတွေက အဒေါ်ကြီးလာတဲ့အခါ ငွေထုပ်ကြီးဆီလုမယ်လို့ ကြံစည်ပြီးတော့ ခပ်လှမ်းလှမ်းက မွန်းနံခြုံကြီးတွေကြားထဲက စောင့်ပြီးတော့ ကြည့်နေကြတော့ သူတို့က ရွံ့သွားတယ်။ အဒေါ်ကြီးတယောက်တည်း မဟုတ်တော့ဘူး။ သူ့နောက်ကလည်း သေနတ်ထမ်းလာတဲ့ ပုလိပ်တယောက်၊ ရှေ့ကလည်း ပုလိပ်တယောက်၊ အမဲ မသွားအောင်လုပ်နေ၊ သွားအောင်လုပ်နေ၊ အပစ်ခံရလိမ့်မယ်။ ဒီမိန်းမကြီးက မညံ့ဘူး၊ သူက ပုလိပ်တွေကို ခေါ်လာခဲ့တာကွ။ တို့က စောင့်နေမှန်းသိလို့နေမှာဆိုပြီးတော့ သူတို့ ပုန်းပြီးတော့ နေကြတယ်။ ဒါ အဒေါ်ကြီး အဲ့ဒီနေကလည်း လွတ်တော့သွားတယ်။ သူ ဘယ်သူမှ ဖမ်းလို့မရလိုက်ဘူး။ အမှန်က ထိုအဒေါ်ကြီးက ဘယ်သူမှ အဖော်မပါဘူး၊ သူတယောက်တည်း လာခဲ့တာ။ အဲ့ဒါ ရန်သူကတော့ အစောင့်အရှောက်တွေ မြင်ရတယ်။ သူ့ဘာသူတော့ အစောင့်မပါဘူး။ သူ့အစောင့်က ဂုဏ်တော်ကွန်ချာ ရွတ်ခဲ့တာ။ ဘေးရန်အန္တရာယ်လည်း ကင်းတယ်။ တခါက အရာရှိကြီးတယောက်နဲ့ တွေ့ခဲ့တယ်။ မိုးကုတ်မှာ တောဖိုသူပုန်တွေက ဖမ်းခံရတယ်၊ လူလေးယောက်။ ဖမ်းခံရတဲ့ သူလည်း တယောက်ပါသွားတယ်။ တပည့်သုံးယောက်က တနေရာဆွဲခေါ်သွားပြီးတော့ သူ့တော့ တစ်ခုသောသစ်ပင်ကြီးမှာ ချည်ထားတယ်။ ချည်ထားပြီးတော့ ငါတော့ ပစ်သတ်တော့မှာထင်ရဲ့၊ ငါ့အလှည့်၊ ဟိုလူသုံးယောက်တော့ ဘယ်လိုကြတယ်မသိဘူး၊ ငါ့အလှည့်လာတော့မှာပဲလို့။ သူကလည်း ကြောက်ကြောက်ရွံ့ရွံ့နဲ့ သူတတ်သမျှမှတ်သမျှ ဂုဏ်တော်ကွန်ချာပဲရွတ်ပြီးတော့နေတယ်။ သူ့အလှည့်မကျနိုင်သေးဘူး။ ဟိုလူတွေဘယ်လိုဖြစ်တယ်လဲမသိဘူး။ သေနတ်သံတော့မကြားသေးဘူး။ သူပုန်ကသူ့ကိုဘယ်လိုစီရင်မလဲလို့ ဒါပဲကြောက်ရွံ့ရွံ့နဲ့ ဂုဏ်တော်ကွန်ချာပြီးတော့ရွတ်နေတယ်။ မကြာခင် ခေါင်းဆောင်ဖြစ်တဲ့လူကသေနတ်ကြီးထမ်းပြီးတော့လာတယ်။ သေနတ်ကြီးထမ်းပြီးတော့ သွားသွားသွား မင်းသွားတော့ဆိုတော့ သူချည်ထားတဲ့ကြိုးကြီးချည်ပြီးတော့လွှတ်လိုက်တယ်။ ဖြည်ပြီးတော့လွှတ်လိုက်တယ်တဲ့။ အဲ့ဒါသူရဲ့လက်တွေ့ပဲ။ ဂုဏ်တော်ကွန်ချာက အန္တရာယ်လည်းလွတ်တယ်၊ ဘေးလည်းကင်းတယ်။ ခိုးသေးဓားမြဘေးမှလည်းလွတ်တယ်။ ရောင်းမကောင်းတာလည်း ဈေးရောင်းမကောင်းတဲ့လူလည်းဈေးရောင်းကောင်းတယ်။ အဲ့ဒါမှတ်ထားကြ။ ဈေးရောင်းမကောင်းဘူးလို့ညည်းတဲ့လူတွေ အဲ့ဒါလာရွတ်နေ ရောင်းကောင်းလိုက်ပါပဲ။ ရောင်းချင်တဲ့ပစ္စည်းရောင်း။ ဆန်သည်ကလည်းဆန်ရောင်းကောင်းမှာပဲ၊ ဆီသည်ကလည်းဆီရောင်းကောင်းမှာပဲ။ ဘာရောင်းရောင်း ဂုဏ်တော်ကွန်ချာသာဇုံကိုင်ရွတ်နေကြ မှတ်ထား။ အဲ့ဒါဈေးရောင်းကောင်းနည်းပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီနည်းကဘေးရန်အန္တရာယ်လည်းကင်းတယ်။ အကာအကွယ်လည်းဖြစ်တယ်။ ဈေးလည်းရောင်းတယ်။ အဲ့ဒါကရှေးကကြားခဲ့တဲ့ ဟိုဘေးမဲ့ဆရာတော်ဘုရားကြီးအမိန့်ရှိသွားတဲ့နည်းပဲနော်။ ဒါမှတ်ထားကြ။ ဘေးကင်းရန်ကင်း အန္တရာယ်ကင်း ပရိတ်ရွတ်ပြီးပြီ။ စိတ်ရှင်းရှင်းနေကြ။ ဒီပရိတ်ရည်အိုးတွေ ပရိတ်ရည်ဘူးတွေ ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေထားတဲ့အခါ လူထိုင်တဲ့ထိုင်ခုံအောက်မထားရဘူး။ လူအိပ်တဲ့ကုတင်အောက်မထားရဘူး။ မသန့်ပြန့်တဲ့နေရာမထားရဘူး။ သူတို့ကိုသန့်ပြန့်သောနေရာထားရမယ်။ စားပွဲပေါ် ဗီဒိုပေါ် ဘုရားစင်ပေါ် ဒီလိုနေရာထားရတယ်။ ဒီပရိတ်ရည်အိုး ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေပေါ် မသန့်ပြန့်တဲ့အဝတ်တွေလည်းတင်မထားရဘူး။ ပရိတ်ရည်ကိုသုံးနိုင်တယ်။ မျက်စိနာ ဘာကြောင့်နာတယ်။ မျက်စိနာဖြစ်တယ်။ မျက်စဉ်းခတ်ကောင်းသွားတယ်။ နားအူနားကိုက် နားပီယို နားလေထွက် အဲ့ဒါတွေဝါခေါင်းနဲ့ဆွတ်ဆွတ်ပြီးတော့ နားကြပ်ကြပ်ပေးပါတဲ့။ ချို့ကြားနေတဲ့နားတွေကြတော့ ခပ်ကြာကြာလေး ဇွဲရှိရှိနဲ့ကြပ်ပေးရမယ်။ ကြီးလာတယ်တဲ့။ လေးပြီးသားလူတွေပြန်ကြားတယ်လို့ဆိုတယ်။ နှာခေါင်းသွေးယိုသွေးလျှံ ဖွတ်စအိုနာ နှာခေါင်းပိတ်တဲ့ရောဂါတွေ ဝါခေါင်းနဲ့ဆွတ်ပြီးတော့ ရှူးရှူပေး အဲ့ဒါကောင်းသွားတယ်။ ကိုယ်ပေါ်ဖြစ်တဲ့အဖုအပိတ်အကြိတ်အခဲကြီးတွေ ချို့ဘုန်းကြီးလာလာပြကြတယ်။ အပြင်ကင်ဆာရောဂါဖြစ်တဲ့ သစ်ပင်ပွန်းတက်နေတဲ့လိုဟာကြီးတွေရှိတယ်။ အဲ့ဒါတွေဝါခေါင်းနဲ့ဆွတ်ဆွတ်ပြီးတော့ သုတ်သုတ်ပေးတာ တချို့ 3၊ 4၊ 5 ရက်နဲ့ပျောက်တယ်။ တချို့လည်း 10 ရက် 15 ရက်ကျမှ ဒါတွေပျောက်သွားတယ်။ ဝမ်းတွင်းရှိတဲ့ရောဂါ ပရိတ်ရည်သောက်နိုင်တယ်။ အစာအိမ်ကင်ဆာ လည်ချောင်းကင်ဆာ အသည်းကင်ဆာပျောက်တယ်။ အမျိုးသမီးချို့ဖြစ်တတ်တဲ့ သားမြကင်ဆာ သားအိမ်ကင်ဆာတွေလည်းပျောက်တယ်။ အူကျရောဂါပျောက်တယ်။ TB အဆုတ်နာပျောက်တယ်။ နှလုံးရောဂါပျောက်တယ်။ အစာအိမ်လမ်းကြောင်းပိတ်တဲ့ရောဂါ အူကြောင်းပိတ်တဲ့ရောဂါ ဒါတွေလည်းကောင်းတယ်တဲ့။ သွမ်းပယောဂ နတ်ပယောဂဆိုတဲ့ဟာတွေလည်းပျောက်တယ်။ အဲ့ဒါမှတ်ထားကြ။ ပရိတ်ရည်သုံးလို့ လျော့သွားတဲ့အခါ ပွားပွားပေးရတယ်။ ပွားတယ်ပွားတယ်ဆိုတာ ရေသန့်ထပ်ထပ်ရောတာပဲ။ အဲ့လိုထပ်ထပ်ရောလို့ရှိရင် ဒါက ပရိတ်ရည်ကိုအဆက်မပြတ်ဖြစ်နေတယ်။ 10 နှစ်ကြာထား အာနိသင်မပျက်ဘူး။ ပရိတ်ရည်ကိုတချို့ဟာတွေလှိုင်းခတ်ပြီးတော့စူးနေကြတယ်။ ဟိုဘူးကြီးတော်တော်ကိုစူးနေတယ်။ စူးတယ်။ ကြည့်ကြ။ စူးတယ် စူးတယ်။ ဟောဒီဘူးကြီးစူးတာ။ ပြောလိုက်တာ။ ဟောဝင်ကြည့်စူးတယ်။ လှိုင်းနေကစူးတာ စူးတာ စူးတာ။ ဒါ လုပ်နိုင်သောနည်း ဖြစ်နိုင်သောနည်း ခုခေတ်စကားက အထာခေါ်တယ်။ အထာဆိုသည်မှာ ပရိတ်အတူတူရွတ်ကြခြင်းတူတယ်။ ထိုပုဂ္ဂိုလ်ရွတ်သောပရိတ်က ထက်မြက်တယ်။ ဆိုသည်မှာ အထာရှိသောပုဂ္ဂိုလ်တို့ ထက်မြက်တယ်ဆိုတယ်။ အထာဟူသောစကားသည် ပါရမီဘဝနောက်ခံကိုပြောခြင်းဖြစ်တယ်။ ပါရမီဓာတ်ကရင့်သန်ပြီးသောပုဂ္ဂိုလ်တို့ရဲ့ စိတ်စေတနာထက်မြက်တယ်။ ပါရမီကလုံလောက်တယ်၊ အကျိုးပေးတယ်။ ဥပမာ ပရိတ်ရည်တကိုးထက်ခြင်းသည် ရေကအလိုလိုထက်တာမဟုတ်ဘူး။ ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အာဏာစက်အစွမ်းက ဒီထဲရောက်နေတာ။ အဲဒီအာဏာစက်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောရအောင်မယ်။ ဘုန်းကြီးပရိတ်ရွတ်ထားတဲ့ပရိတ်တွေကို တိတ်ခွေတွေနဲ့သွင်းထားကြတယ်။ ရန်ကုန်မြို့ကမ္ဘာအေးက သီလရှင်ကြီးတယောက်က ပရိတ်တရားကြည်ညိုလွန်းလို့ သူကတိတ်ခွေတစ်ခုဝယ်ထားပြီးတော့ မနက်တိုင်းသူ့ကစက်နဲ့ဖွင့်တယ်။ မနက်တိုင်းဘုန်းကြီးရဲ့ပရိတ်တွေဖွင့်လို့နေတယ်။ ဖွင့်ရင်းဖွင့်ရင်းနားထောင်ရင်း တစ်နေ့တော့သူစိတ်ကူးရလာတယ်။ ဆရာတော်ကြီးရွတ်တဲ့ပရိတ်ထဲမှာ အာဏာစက်တွေပါတယ်။ အာဏာသတ္တိ ရှိမရှိ စမ်းကြည့်မယ်ဆိုပြီးတော့ ပရိတ် တိတ်ခွေဖွင့်ထားတဲ့ ကက်ဆက်ရှေ့နား စားပွဲပေါ်မှာ ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေ ချထားတယ်။ ဒီပရိတ်ရည်တွေက တကယ်ကို အာဏာစက်ရှိလို့ရှိရင် ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေ ထူးခြားလာရမယ်လို့ ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေ ချထားပြီးတော့ အပိတ်လည်း ဖွင့်ထားတယ်။ 3 ရက်လောက်ကြာတော့ တိတ်ခွေဖွင့်လိုက်တာနဲ့ တခါတည်း ပရိတ်ရည်ပုလင်းတွေ ဆူကြပွက်ကြတယ်။ တန်ခိုးထက်တယ်၊ တန်ခိုးထက်တယ်။ အဲ့ဒီကစသိကြတယ်။ ခုတော့ ဘုန်းကြီးပရိတ်တိတ်ခွေတွေကိုက ဘုန်းကြီးကိုယ်စားပေါ့လေ၊ ကိုယ်ပွားတွေ ဖြစ်နေကြတယ်။ ရှေးခါတုန်းက မြန်မာပြည်မှာ ပရိတ်ရွတ်၍ လူလောကကြီး အေးချမ်းသာယာအောင် လုပ်ဆောင်သွားကြသော ဆရာတော်ကြီးတွေ အဆက်ဆက်ရှိကြတယ်။ ကိုယ့်ရပ်ကိုယ့်ရွာ ကိုယ့်တာဝန်ပိုင်းကျရာ ဆရာတော်တွေ သံဃာတော်တွေတိုင်းပဲ မြန်မာပြည်က သာသနာထွန်းကားသောတိုင်းပြည်ဖြစ်တော့ သံဃာတော်များက ဘေးအန္တရာယ်ကို ကာကွယ်ကြတယ်။ ဘေးအန္တရာယ်ကာကွယ်ဖို့ရာ မြတ်စွာဘုရားရှင်လက်ထက်တော်က ပရိတ်တရားတော်ကို ဟောကြားထားခဲ့တယ်။ ဒီပရိတ်တရားတော်ကို ရဟန်းသံဃာတော်တွေက နှုတ်ဆက်ဆောင်ကြတယ်။ လူတကာတွေကလည်း ဆောင်ကြတယ်။ လူများကလည်း ကိုယ့်ဟာကိုယ် ရွတ်ဖတ်ကြတယ်။ သို့သော် ရဟန်းသံဃာတော်တို့ရဲ့ ရွတ်ဖတ်ဆည်ခြင်းက ပို၍ခရီးရောက်တယ်။ သူတော်ကောင်းတို့ရဲ့ နှုတ်ရွတ်ချက် အာပတွင်းမှထွက်သောစကားသည် အာဏာစက်ရှိတယ်။ တန်ခိုးကြီးတယ်။ ထက်မြက်တယ်။ အန္တရာယ်ကို ကာကွယ်စေတယ်လို့ လူများယုံကြည်ကြတယ်။ ယုံကြည်တဲ့အတိုင်းလည်း ဟုတ်လည်းဟုတ်ပါတယ်။ ရှေးကထင်ရှားခဲ့တာ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးက ပို၍ထင်ရှားတယ်။ ထိုခေတ်ထိုအခါတုန်းက လူလောကရောဂါတွေဖြစ်ကြတယ်။ ကာလဝမ်းရောဂါ၊ ပလိပ်ရောဂါ၊ ကြွက်တွေကျပြီးတော့ လူသေတဲ့ရောဂါတွေ။ အဲ့ဒီနှစ်မျိုးဟာ အထူးခြားဆုံးသောရောဂါကြီး မြန်မာပြည်မှာ အကြိမ်ကြိမ်အထပ်ထပ်ဖြစ်ခဲ့ဖူးတယ်။ ဒီအခါ ရဟန်းသံဃာတော်ကြီး ပင့်ပြီးတော့ ပရိတ်နာကြတယ်။ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးကို အထူးတလည်ပင့်ကြတယ်။ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးက ပင့်တိုင်းပင့်တိုင်း ကရုဏာစေထားပြီးတော့ ကြွလာ ပရိတ်ရွတ်တော်မူတယ်။ တချို့နေရာ ပရိတ်နဲ့မရဘူး။ ဘီလူးတွေဝင်တယ်၊ ပြိတ္တာတွေဝင်တယ်ဟူသော အထင်အမြင်နဲ့ လယ်ကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီးက ပပ္ပါဇနိယကမ္မဝါကို စီစဉ်ပြီးတော့ အဲ့ဒါကို ရွတ်ဖတ်ဆည်ခဲ့တယ်။ ပပ္ပါဇနိယကမ္မဝါနဲ့ နှင်ထုတ်ခဲ့ဖူးတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajjitānaṃ sabbaverābhipavātaṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ dīnaṃ parāyaṇaṃ kareyya. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanaṃ sabbapātuvihārāya etaññatti. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajjitānaṃ sabbaverābhipavātaṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ dīnaṃ parāyaṇaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanaṃ pātuvihārāya yathāyasmato khammati. Imassa ārāmassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa leṇassa parāyanassa karaṇaṃ, so tuṇhassa, yassa nekkhamati, so pahāreyya. Dutiyampi diṭṭhapadhaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajīvitānaṃ sabbaverabhibhavatānaṃ ānubhāvena anantarikaṃ parittaṃ dānaṃ leṇaṃ parāyanaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanatāya bhātuvihārāya yassāyasmato khamati, imassa ārāmassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa leṇassa parāyanassa karaṇaṃ, so tuṇhassa, yassa nekkhamati, so pahāreyya. Dutiyampi diṭṭhapadhaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, saṅgho imaṃ ārāmaṃ sattānaṃ buddhānaṃ antarāyikajīvitānaṃ sabbaverajīvitānaṃ sabbaverabhibhavatānaṃ ānubhāvena antarāyikaṃ parittaṃ dānaṃ leṇaṃ parāyanaṃ karoti. Imasmiṃ ārāme vasataṃ bhayavināsāya sabbaparissayavinodanatāya bhātuvihārāya yassāyasmato khamati, imassa ārāmassa sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyikassa parittassa dānassa leṇassa parāyanassa karaṇaṃ, so tuṇhassa, yassa nekkhamati, so pahāreyya. Kato sambhina ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena antarāyiko paritto dāno lābhino parāyano khamati. Saṅghassa dassanā tumhe evametaṃ dhārayāmi. Kato sambhina ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko paritto dāno leṇo parāyano khamati. Saṅghassa dassanā tumhe evametaṃ dhārayāmi. Kato sambhina ayaṃ ārāmo sattānaṃ buddhānaṃ ānubhāvena anantarāyiko paritto dāno leṇo parāyano khamati. Saṅghassa dassanā tumhe evametaṃ dhārayāmi.